Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tadına doyamayacağınız gerçekten çok lezzetli kadın budu köfte hazırladım. Bir kez denediğiniz zaman göreceksiniz favori tarifleriniz arasında yerini alacak. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz kadın budu köftenin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak köftemizde kullanacağımız pirinçleri haşlıyoruz. Bu tarifte 4 yemek kaşığı pirinç kullandım. Pirincimizi ölçtükten sonra güzelce yıkıyoruz. Tekrar üzerini geçinceye kadar suyu koyduktan sonra ocağımıza koyuyoruz. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra altını kısacağız. 20 dakika boyunca altı kısık bir şekilde pişirdiğimiz pirinçleri alıyoruz, soğuması için kenara ayırıyoruz. 400 gram kıymanın yarısını alıyorum. Yarısını pişireceğiz, yarısını çiğ olarak kullanacağız. Tavanın içerisine 4 yemek kaşığı sıvı yağını koyuyorum. 1 adet küçük küçük doğramış olduğum kuru soğanı ekliyorum. Kuru soğanlar tamamen diriliğine geçinceye kadar kavuruyorum. Kuru soğanlarımız yeterince pişirdik. Ayırmış olduğumuz kıymanın yarısını içerisine koyuyoruz. Ocağımızın altını kısık ateşe getirdik. Yavaş yavaş kıymamızı karıştırarak kavuruyoruz. Bu aşamada kesinlikle karıştırmayı bırakmayın. Kıymayı eğer bütün şekilde bırakırsanız o şekilde pişer. Kıyma top top değil, ayrı olarak pişmesi gerekiyor. Karıştırarak kavurursanız istediğiniz şekilde pişirmiş olursunuz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Kıymamızı yeterince kavurduk, soğuması için kenara alıyoruz. Kıymanın ve pirincin kesinlikle soğuk olması gerekiyor. Yarısına ayırmış olduğumuz kavrulmamış kıymayı kasenin içerisine boşaltıyorum. İçerisine 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyonu ekliyorum. Baharat olarak sadece bunları kullanıyoruz. 1 adet yumurtayı kasenin içerisine koyuyorum. Bütün bu malzemeler iyice özleşene kadar elimle güzelce yoğuruyorum. 1-2 dakika elimle yoğurduktan sonra köfteyi alıyorum, kasenin içerisine vuruyorum. Böylelikle bütün malzemeler daha güzel karışmış oluyor. Süzdürüp soğutmuş olduğum pirinçleri ekliyorum. Bu aşamada pirinçlerin içerisinde su kalmamasına özen gösterin. Kavurduğum kıymayı da ekliyorum. Malzemeler tamamen birbirine geçinceye kadar yoğuruyorum. Tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmında paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kullanmış olduğum ölçüler tam ölçüdür. Köfteyi tekrar kasenin içerisine vurarak daha özlü olmasını sağlıyorum. Üzerini kapatıyorum. 3 saat boyunca buzdolabında bu şekilde bekleteceğiz. 3 saatin sonunda köftemizi çıkartıyoruz. Yanımıza biraz su alıyoruz. Böylelikle köftelere daha kolay şekil vereceğiz. Biraz elimi ıslattıktan sonra mandalina büyüklüğünde parçalar alıyorum. Köftelere yuvarlak şeklini veriyorum. Böyle yaptığımız zaman köftelere şekil vermek daha kolay oluyor. Üstelik hepsi aynı boyda oluyor.
Artık şimdi kadın budu köftelerimize şekil verme zamanı. Yanımıza biraz un, biraz da su alıyoruz. Elimizi tekrar ıslatıyoruz. Bir adet köfteden alıyorum ve kadın budu köfte şeklini veriyorum. Bu aşamada kesinlikle köftenizi fazla inceltmeyin. Videoda yapmış olduğum kalınlık tam ölçü. Daha sonra köfteyi una buluyorum. Yumurtaya bulayacağız ama yumurtaya bulamadan önce kesinlikle köfteleri unluyoruz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Köftelerinizi una bularken her tarafının un olduğundan emin olun. Hazırlamış olduğumuz köfteleri kenara alıyoruz. Diğer malzemeleri hazırlayana kadar köfteler bu şekilde bekleyecek. Köfteleri yumurtaya bulamak için 2 adet yumurta kullanıyorum. 2 adet yumurtayı güzelce çırpıyorum. İlk önce garnitür olarak patates kızartacağım. Kızdırmış olduğum yağın içerisine patatesleri koyuyorum. Patatesleri elma dilimi şeklinde doğradım. Her iki tarafı altın sarısı rengine alıncaya kadar kızartacağım. Patateslerimiz yeterince kızardı, artık alıyorum. Köftelerimizi kızartıyoruz. Bu aşamada yağımızın kesinlikle çok kızgın olması gerekiyor. Bir adet köfteyi alıyorum, yumurtaya buluyorum. Fazla yumurtayı da elimle sıyırarak alıyorum. Daha sonra kızgın yağın içerisine koyuyorum. Ocağımızın altı yüksek ateşte. Köftelerinizi kısık ateşte pişirirseniz yağ tamamen çeker. O yüzden yüksek ateşte pişirmeye özen gösterin. Köftelerin bir yüzü güzelce kızardı. Diğer yüzünü çeviriyorum. Bu arada aralarda olan yumurta saçaklarını da temizliyorum. İki tarafını da güzelce kızartmış olduğum kadın budu köftelerini alıyorum. Köftelerimiz videoda görmüş olduğunuz gibi tam kıvamında kızardılar. Pişirdiğim köfteleri servise hazırlıyorum. Servis tabağının içerisine birkaç tane kadın budu köfteden koyuyorum. Daha sonra patateslerden koyuyorum. Bu aşamadan sonra sizler köftelerinizi istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Garnitür olarak patates kızartmasının yanı sıra çiğ sebzelerden de koyuyorum. Biraz yeşil soğan, biraz domates, biraz yeşil biber, biraz kırmızı biber ve maydanozla süsleyeceğim. Daha önce de söylediğim gibi ben bu şekilde hazırlıyorum. Sizler dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Sizlere bir de bu güzel kadın budu köftenin iç dokusunu göstermek istiyorum. Çocuklarınızın ve sizin bayıla bayıla yiyeceği çok lezzetli kadın budu köfte elde ettik. Bu tarifi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle, hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.